Warga Jalan Tatah Makmur RT 30 Kelurahan Kelayan Timur, Banjarmasin Selatan mengadakan syukuran hashtag pemilih tanpa mahar sekaligus silaturahmi dalam kebersamaan. Digelarnya syukuran ini sebagai ungkapan rasa syukur atas terselenggaranya pemilihan legislatif di pemilihan umum 2024 yang telah berlangsung aman wan damai. Warga Jalan Tatah Makmur RT 30 Kelurahan Kelayan Timur, Banjarmasin Selatan mengadakan syukuran tagar pemilih tanpa mahar sekaligus silaturahmi dalam kebersamaan. Digelarnya syukuran ini sebagai ungkapan rasa syukur atas terselenggaranya pemilihan legislatif di pemilihan umum 2024 yang telah berlangsung aman wan damai. Menurut Ketua PK Partai Golkar Banjarmasin Selatan, Aspiansa, syukuran yang diinisiasi oleh warga Tatah Makmur RT 30 bersama caleg Partai Golkar Banjarmasin ini bermaksud menyatukan kembali warga-warga yang berbeda pilihan agar tercipta kebersamaan dalam keragaman memilih. Aspiansa bersyukur politik pemilih tanpa mahar masih ada di Banjarmasin Selatan, sehingga silaturahmi kebersamaan ini kada hanya gasan warga di sekitar, tetapi gasan warga-warga yang peduli dengan politik pemilih tanpa mahar. Caleg Partai Golkar daerah pemilihan Banjarmasin Selatan ini menyatakan, perolehan suaranya nang kada melakukan politik duit atau tanpa mahar mampu meraih ratusan suara di kawasan Kelurahan Kelayan Timur. Aspiansa memadahkan, politik bersifat mahar atau duit gasan dipilih masih ada bergerak secara masif di kalangan warga Banjarmasin, khususnya di Kecamatan Banjarmasin Selatan. Sayangi buat pian belakang. Alhamdulillahirabbil alamin. Intinya kegiatan ini kayaknya diinisiasi oleh Bapak Hendra dalam rangka syukuran setelah pemilu, ya. Dan mudah-mudahan setelah ini seluruh warga komplek Tatah Makmur atau Kampung Jawa rakat rukun seberataan. Amin. Intinya silaturahmi selalu terjaga, selalu bersama membangun kampung kita. Nah, itu. Kira-kira itu aja dari ulun. Mudah-mudahan beberkah gasan di kampung. Jangan khawatir, insya Allah ulun tetap ada di sini. Kalau ada kegiatan, silakan sampaikan aja. Apapun hasil pemilu, nah, terkait tentang ulun. Aspiansa berharap melalui syukuran ini kembali bisa menyatukan seberataan warga nang berbeda-beda pilihan untuk hidup rukun wan damai untuk menciptakan rasa kebersamaan.